An bèl bonswè, manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision. Mèsi ankò dè risivwè nou lakay zòt é mèsi anpil dè fè nou konfyans. É nou sav kè émisyon-tala, ében, sa ka plè zòt anlo, poutji ? Paskè zòt ka dékouvè lé zenvité kè mwen ka pwopozé zòt an lon, an laj épi an travè. É jòdi-a, ében, an moun nou kay dépotjolé ba zòt, nou kay pran'y, nou kay pliché'y, asiré pa pétèt. Misié Emmanuel Granier. Bonswa. Bonswa, Gisèle. Misié, paskè mwen té koumansé sa an lòt mannyè, chèché an istwa, chèché, man di non, i ké palé kò'y, i ké palé di kò'y menm. I ké las fè dòt moun palé, i ké palé kò'y, i ké palé di kò'y. Emmanuel Granier, sèl bagay man pé di, nou ka di sa souvan, sé kè ou sé manmay ki lonbrik ou koupé an mwawòt. Wi, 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 toutafè. É ou ja ni an prèsk 60 an. Pasé sa, Gisèle. Sé vré ? Wi, pasé sa. Sé jenn ou jenn alò ? Mwen ka parèt jenn, mé bon, sa ka fè an moman, mwen ni 60 an. An moman ou dépasé tranch-tala. Mwen dépasé tranch-tala, wi. Byen. Wi. É sa vré kè nou ké rantré andidan listwa ou piti, lonbrik ou koupé kon tout moun enmen sav, piskè ou toujou ka gloriyé jan Gwo Mòn. Bon, a an moman yo di Gwo Mòn té kapital Lamatinik, a an ti moman, en. Wi, sé nou ki té ka ba moun manjé Matinik. Wi. An tan lamiral Robert. Mé sé dòt moun ki vini fè Gwo Mòn, ki vini rété Gwo Mòn, ki fè Gwo Mòn, non, ou pa dakò épi mwen ? Sa posib, sa posib, sa posib. Donk, ou sé manmay ki né la, pa koté Larivyè Lézad, Gloten, koté ègzaktèman ? Alò, mwen né Fodfrans. Mwen né Fodfrans, toujou Fodfrans. Mwen né Fodfrans, é apré sa, mwen té ka abité Dozité. Mwen ka abité Dozité jiska mentnan. Dozité Gwo Mòn, yo ka kriyé la osi Kwa Jiren, mé sé Dozité. Vwala. É sé la ou fè tout ti jénès ou, tout ti manmay ou, aprann péché kribich, tout bagay ? A wè, kribich, lapia osi. Lapia, épi paskè nou té ka abité pa trè lwen dè lizin Kouvil. Donk, si nou té ka désann la ni yonn dé larivyè, sé la nou té ka désann péché lapia. Épi wi, mwen té ka péché kribich osi, épi mwen té ka fè zatrap pou tjenbé mèl osi, piskè a Pak, vandrèdi sen, ou pa ni dwa manjé sèten bagay, mé nou té ka mété kribich. Épi apati dè 15 è, nou té pé manjé tibwen vyann, donk nou té ka kité mèl-la la pou apré 3 è. Vwala. Mèl-la pou apré 3 è. Vwala. Alò, é donk, konbyen frè épi sè ou ni ? Alò, nou sis, nou té sis an fanmi-la, senk gason épi an ti sè. A lè aktyèl, man ni twa frè ki ja désédé. Donk, i rèsté yonn ki avan mwen, Jean-Claude, Jean-Claude Granier. É mwen ki dènyé gason. Épi apré mwen, sé an ti sè, an ti fi, Gisèle, Gisèle ki ni an salon de coiffure koté Kaz Pilòt. Vwala. É ki mannyè manman, papa, ki mannyè zòt té ka viv, ki mannyè ou menm ou té yé, épi manman'w épi papa'w, èskè ou té manmay ki té dézodè, èskè ou pran bon krabach, èskè yo voyé'w o pikè, tan-tala sé té sa, yo té ka voyé moun o pikè ? Alò, mwen fo di pa konnèt papa mwen, piskè mwen ka chonjé mwen té lékòl Anse Darlé, lè i mò, yo téré Schœlcher. Donk, mwen té tou piti, anfèt, en. Donk, mwen pa konnèt li. Sé épi manman, sé manman ki té papa épi manman. Adan kay-la, sé li ki élivé nou. É sa pa té fasil. Senk gason. Adan sé senk gason-an, té ni yonndé brigan. Ou té ka fè bandi ? Non, mwen té piti. Mwen vini brigan apré. A, kanmenm. Mwen vini brigan apré. Mé vwala. Donk, manman mwen té enfimyè, i té enfimyè Colson an psikyatri. Apré sa, i kité travay-la pou i té pé otjipé di nou, épi réglé dé pwoblèm d'éritaj dè tè, Gwo Mòn, sa pa té évidan. Sa, sé té an bagay trè konpliké. É ou menm, lè ou té piti, sage petit garçon, sé sa i di, saj ti gason, ou té ja prévwa, andidan tèt ou, sav kisa ou té ké fè dèmen, ou di, man ka lansé kò mwen, non ? Ou ka lansé kò'w konsa dan... A non, lè man té ti manmay, fodé byen ou sitié bagay-la, man té ka abité lakanpàn, Gwo Mòn. Donk sé gran frè mwen an, yo rivé an twazyèm, yo pran BEPC, é yo fè an angajman larmé. Yo pati militè, yo tout, tout avan mwen. Donk pou mwen, mwen té ké fè kon sé mésyé. Sé té an chèminman nòmal. Sé té an chèminman nòmal pou mwen. Mwen ka alé an twazyèm, mwen ké pasé BEPC mwen. É poukwa pati larmé ? Apré, mwen ka fè an angajman swa militè, swa jandam. Paskè kòm dépi tou piti, mwen enmen moto, mwen té ni moto mwen dépi lè mwen té an sizyèm. Donk, mwen té ka prévwa di èt jandam pli ta. Pa rapò a sa, pa rapò a moto-a. Mé finalman, sa pa fèt. Donk, finalman, mwen té ni la grann sipriz lè mwen té an senkyèm, Donk, ou fè tout lékòl ou Gwo Mòn? Alò, an pati, kolèj osi? An pati. Mwen fè kou préparatwa, kou élémantè 1, Gwo Mòn. Épi apré, nou alé Anse Darlé, piske manman té ni an pòs enfirmiè Anse Darlé. Donk, nou fè kou élémantè 2, kou mwayen 1, Anse Darlé. É apré, mwen viré Gwo Mòn, é an kou mwayen 2. An kou mwayen 2. É la, mwen fè sizièm, senkièm Gwo Mòn. É, mé, pou mwen, kouman di'w, mwen té kay fè kon sé frè-a. Mwen pa anlè zafè étid, mwen pa anlè sé bagay-tala. É dirèktè-a, yo té ka kriyé misié Ortolé, nou té ka kriyé Tòtòl. I té ka wè sa an lòt manniè. I kriyé mwen an biwo, é déja i té kriyé mwen an biwo an fwa paske i touvé mwen té ka fè twòp bwi épi moto-a pandan lé zè de lékòl. Donk, ou té ja koumansé ka pèd lafnap. Wè sa. É an plis, sé té an dirèktè patikilié a lépòk. Ankò, mwen ka pansé sé té konsa. A 13h30, lè nou té rantré lékòl, si ou té fè an vakabonnajri, ou réponn pwofésè-a mal, tousa, i té ka mété'w dèwò douvan lapòt-la. É Tòtòl té ka pasé an lakou-a, épi an kòd, épi ka siflé. Tou sa ki bò dèwò lapòt-la ka pran kou, ka pran kout kòd. Donk, i té ja rimaké mwen, é an fwa i kriyé mwen an biwo, i ba mwen an bèl volé, é chak kout kòd-la, i ka di mwen, manman mwen voyé mwen lékòl pou mwen aprann. En, ès mwen ka pansé ke sa bien sa mwen ka fè a, mwen ka sèsi, chak pawòl-la, sé an kout kòd. Sé an kout kòd, wi. Mwen ka di, misié, fòk mwen té ka anvi rann boug-la, mé ou pé pa fè sa. Ou pé pa fè sa. Plis. Mwen ké pran plis. É lè mwen di manman mwen yo ba mwen kou lékòl, ke sé swa enstititè-a, pwofésè-a ou dirèktè-a, i kay ba mwen dòt. I pé ké di sa, poukisa? Fòséman, mwen ni tò. Sé sa. Donk, mwen ka fèmen bouch mwen. Épi misié di mwen, mwen ka alé lékòl Trinité an lisé-a. Mwen di, mwen, jamè. Mwen, bientôt, je serai en troisième, monsieur le directeur, je pars à l'armée. Je passe mon BEPC, je vais à l'armée. Misié, bon, manman, misié fè an bagay épi mwen, voilà, je suis un enfant ingrat, patati, patata, manman fòsé kò'y pou voyé mwen lékòl, aktièlman, tann sa mwen ka di, an lo bagay. Finalman, mwen aksèpté, épi mwen rivé, donk, lisé Trinité. Voilà, donk ou fè... Lisé Trinité. Mwen fè, alò, mwen fè lisé Trinité, mé dépi la senkièm a lépòk, mwen pa apwoché sa, sé pa, mwen fè senkièm, non, mwen fè sizièm, senkièm Gwo Mòn, mwen fè katriyèm, twazièm, tousa, Trinité dirèkteman. Épi, voilà. Donk, é la, sé té an oryantasion, ansèyman lon, i voyé'w o lisé. Wi, wi, wi. Ke i té ka angajé'w, ofèt. La pa ni larmé ankò. Sé sa, la, pou pa té ni zafè larmé, épi lè ou ka rivé an lisé, sé an lòt lavi. Épi lé kopen. Ou pa régrété sa? Ah non, ah non, sé la ou ka dékouvè dé bagay. É an plis di sa, manman mwen té di mwen osi, kòm lisé Trinité a, yo té ka di sé le lycée maudit. Sé ta, tout grèv té ka démaré dan lisé-tala, tout grèv. É lè ou té ka alé adan lègzamen, lè yo té wè sé té lisé Trinité, déja, tala, yo té ka ba'w déja an tèt kòrèktè-a, ou té ni an mové nòt. Mé manman mwen té toujou di mwen, Manno, si j'entends dire que tu as manifesté, je descends à Trinité devant tes copains, je te fous une branlée. Donk, mwen di, bon, mé lè i ni grèv, fodré mwen chèché an lòt bagay mwen fè. Ce qui fait que Trinité, Tartane tou pré, lanmè-a tou pré, mwen té ni moto mwen. Donk, ou té kay, mwen té kay pwonmné. Mwen té kay Tartane. Ou té kay Tartane tousèl, en? Non, mwen pa té tousèl. Ah, dakò. Mwen pé manti, mwen pa té tousèl. Ou pa té tousèl, mé ou té ka batjé dé, twa dèyè moto-a. Non, dé, twa. Non, pa sa, tout moun té ka fè nenpòt kisa, en. Non, non, dé moun, dé moun. Le plus souvent, pa té ni kas, pa té ni ayen, donk, ah non, a lépòk-tala, pa té ni kas. Pa té ni kas, pa té ni kas. Voilà, donk apré, ou pé mété kò'w a twa osi anlè moto-a. Non, non, Gisèle, mwen pa, non, non. Sa rivé mwen pi ta, lè mwen té ni an pi gwo moto, di fè sa, di fè sa. Twa moun anlè an 350 Kawa. Wè. Donk, é moto-a, ki moun ki té achté'y? Lamatè, manman mwen. Sé té, a lépòk, sé té an 3SP. Sé té an 3SP. Sé sa ki té lanmòd, 3SP épi 3LM. Sé té an 3SP, voilà. Ah wè, wè, épi mwen té kay pwonmné Tartane, oubien, voilà. Donk, ou té ka atann an grèv pou té ay pwonmné. Donk, é, mais c'est une façon de m'éduquer, hein. J'apprenais des choses toujours, hein. Wi, absoliman. Donk, ou té ka édiké, dòt té ka édiké'w, donk, an bagay kon sa. Voilà, sé sa. Wè. É la, menm lè ou pasé lisé, wi, pwofésionèlman, kisa ou té anvi fè lè ou chwazi pa té ni larmé ankò, branch-tala, kisa réyèlman ou té anvi èt, toujou ponpié, jandam, non? An fèt, Sé métié-tala toujou ka entérésé mwen paske menm si mwen ni an lè vakabon, mé mwen toujou enmen lòd établi. Mwen ka respekté sa. É an fet, pou mwen, fodé mwen té alé larmé ou jandam. Alò, finalman, kon mwen mayé gran bonnè, finalman, lè mwen rivé an lisé-a, mwen pa té ni an 3SP ankò, mwen té ni an Kawa 350. Ou monté an grad. Mwen monté an grad. Donk, mwen té ka fè dé pli long pwomenad, fòséman. É kon tout moun pa té ni lajan pou té ni moto, donk yo té ka rimaké sa ki té ni moto avan. Sa sé vré, en, sa sé vré. Épi finalman, Gisèle, ni an bagay ki pasé an lavi mwen, sé ke mwen ped an frè mwen, é mwen poko té ni 18 an. Mwen poko té ni 18 an, é misié sé té an lanmou, frè-tala. I té militè an Almagn, é régilièman, i té ka fè mwen vini pandan lé vakans skolè. Prèmié ti magnétoskop mwen, pa magnétoskop, magnétofòn, épi kaset andidan'y, sé misié ki té achté sa ba mwen lè mwen té an Almagn, kon i té militè, té ni an espes de koté ou té pé achté dé bagay bon maché, ba sé militè-a. Misié, sé té vréman lanmou. É bagay-tala pa tjwé mwen dézagréman, sé an zafè magnétofòn-tala, mwen té ka mennen an lisé-a, nou té ka fè zouk. An entèklas, nou té ka fè zouk, nou té ka fè, a wè, a wè. Mé anfen, sa ki fet, mwen té ni 17 an, mwen té ké ni 18 an an jiyé, mwen té ké ni 18 an an jiyé, an out, padon, an out. É misié mò an jiyé, a laj de 26 an. Sa dérayé mwen, an fet, sa dépotjolé mwen. É tout lafanmi nou monté an Almagn, évidaman, misié té mayé épi an Otrichièn, i té ni dé tifi, tou sa. Donk, nou monté an Almagn, é misié mò a 26 an. Lè nou, épi sé frè mwen an, nou alé, nou wè misié an sèkèy-la, tou sa. An tet mwen, ni an bagay ki pasé, ki di mwen, mwen ké mò a 26 an kon misié. É kon mwen té ja ni an ti madanm ki té ka entérésé mwen, lè... Ou di avan ou mò, fok ou mayé épi'y. Vwala, vwala. É sa ki fè ke mwen di bèlsè mwen an, Otrichièn-lan, sa pasé an jiyé. Donk, mwen rété an Almagn jiska débi out apéprè. Menm jiska mi-out, piske mwen té lé pasé pèmi mwen déja an Almagn. Mé finalman, mwen viré pi bonnè isi-a. É mwen di bèlsè mwen an, Otrichièn-lan, ke mwen kay viré wè Rico. Rico, sé té sinon frè mwen an. Mwen di mwen ka viré wè Rico an désanm, si Dié vé. É lè mwen viré Matinik, mwen di madanm-lan, bon, i té okouran ke mwen té ped frè mwen, tou sa, i sav bien ki manniè sa té yé. Paske paran madanm-lan mwen épouzé a, épi paran mwen, sé moun-tala té konnet avan nou menm té né. Dakò. Donk sé dé moun, sé dé frè épi sè. Sé konsidéré sé sa, sé konsidéré sé sa. É lè mwen viré, donk mwen di, bon, je repars en Allemagne à la fin de l'année voir mon frère. Mwen di, annou épi mwen. I di mwen, ça va pas, non, sé pa konsa sa ka fet. Papa'y, manman'y pé ké janmen aksepté ke ou pati an Almagn. Mwen di, on n'a qu'à se marier. É sé konsa ke, sé konsa k'a 18 an, lanvi mariaj-la pran'w konsa. Sé konsa, a 18 an, mwen mayé a 18 an. É madanm-lan, donk, nou ka wè sé foto-a. Donk, sé la ou té ni 18 an. La ou té ja ka fè gran nonm kanmenm, en. La, mwen té ni, wi, mwen toujou paret pi gran ki laj mwen. Donk, la, i ni a goch ékran, sé papa madanm mwen. Ki dodo. Ki dodo. Wè. Anfas, an fon, sé manman mwen. Mwen ranyé. Épi mwen, a lépok, mwen té ni chivé. Wi, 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 ça se voit, wi. Épi a dwet, sé té bopè mwen. Donk, vwala. É sa, mwen mayé, donk, an désanm 1975. Sé vré ke Manuela zapé, blip, i adan mariaj, mé nou ké gadé, wè, osi, ni an foto avan sa, sé té foto larmé ou pa ? A ki moman ou fè larmé ? Non, sé apré. Ah, sé apré mariaj-la ou fè larmé ? Wi, wi, wi. Dakò. Donk, Manuela té konnet la kronoloji, alò. Wi. Donk, foto mariaj-la, donk, ou mayé a 18 an, épi zot pati an Almagn. Wi, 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 nou mayé débi désanm, é apré nou pati an Almagn. Mwen alé wè frè mwen an, lot frè mwen an, Jean-Claude, vin, i té militè de karyè, donk i vini jwenn nou, é nou monté an Almagn, épi Maria, sé té bèlsè mwen. Épi mwen santi mwen Pari, pwonmnen, tousa. Épi mwen viré o péyi. Mé lè mwen viré o péyi, kon ou gran nonm, ou mayé. Donk, fodré ou tjenbé kò'w di fwayé'w. Paske mwen pé pa mayé épi mwen lé abité lakay manman mwen, sesi, sela, oubien lakay lé boparan mwen. Donk, mwen désidé ke fodré mwen pran mwen an men. Alò, ti foto, ni dé ti foto ki ka résiji. Alò, foto-tala. Wi, alò, es ou ka wè diférans-lan ant lot foto-a épi tala? Sétadi, kon nou té ni 18 an toulédé, lè mwen alé wè labé Gwomòn-lan, nou di ke nou ka mayé. Misié di nou sòti la. Ti manmay ki la, i pa mayé ti manmay, bagay konsa, donk, non, i pa ka fè mariaj-tala. La majorité était à 18 ans déjà. La majorité était à 18 ans. Mé misié estimé ke mwen té ti manmay, mwen pa ni a mayé a 18 an. Donk, mwen mayé sivilman an désanm. É o mwa de mé, mwen mayé légliz, pa Wodot, mé Koridon. Koridon. Donk, ou kité Gwomòn, ou mayé. Wi, paske a lépok, mwen té ka abité an vil. Lè mwen mayé, mwen kité Gwomòn, mwen alé abité an vil. Donk, nou mayé Koridon. É foto-a, dézièm foto-a ke Manuela kay montré nou la, la, sé 6 mwa pli ta, sé té o mwa de mé. É wè, mwen té agrosi. Mariaj-la fè'w di bien. É kanmarad-la ki akoté mwen an, sé Max Jean-Élie. Nou té lékol ansanm dépi nanni-nannan, é sé té témwen'w? Sé té an bon, non, non, sé pa té témwen mwen, mé sé té an bon kanmarad. Nou fè tout, dépi la sizièm, nou té lékol ansanm, é jiska nou fè menm chèminman, paske apré, i té monitè doto-ékol kon mwen menm. Anfen, la fanmi Jean-Élie, le père Nestor Jean-Élie, Lucien, sé gran frè Max, tout sé moun-tala, sé konsidéré sé frè mwen, yo ka abité Lakwa Odilon. É sé vréman dé moman ekstraòdinè ke mwen pasé épi yo tout, kwa. Mé, donk, sa sé o mwa de mé, mariaj rélijié-a. Mwen té koumansé pran kilo. Manman mwen ka di mwen, Mano, c'est bizarre, mais je trouve que tu grossis. Mwen ka di, ah bon? Alò, mwen ka di, Sonia, mais maman m'a dit que j'ai grossi, hein. I di mwen, oui, mais je ne veux pas qu'on dise que tu vois de la misère, donc, I ka ba'w manjé. I ka ba'w manjé, i ka ba'w manjé kon sa sé kri. Épi fo di osi, avan mwen té mayé, mwen té ni kanmenm an lavi patikilié. Mwen té lékol, mé an menm tan, mwen té ni moto mwen, mwen té ka alé Miramar dansé, mwen té ka alé... Ou té ka frékanté tout lé bwet ki té ka ekzisté. Pétet pa lé bwet, a lépok pa té djè ni bwet, mé sé té dé siwpat adan lé katié Wobè, piske mwen, a moman-tala, avan mwen mayé, mwen té ka abité Wobè. Lamatè-a té ni an bar, jis kont akoté lanméri Wobè a, anfas lapos-la. É lè mwen mayé, sé la mwen té ka abité. Donk, mwen té ni kanmarad, nou té ka pwonmnen a moto. Donk, mwen pa té djè ni tan dòmi. É mwen té ka alé lékol. Sé sa. Donk, mwen pa té djè ni tan, donk, grosi non pli. Sa ki fè ke lè apré ou mayé, ou ka dòmi, tousa, tan ka dòmi, tousa, an larel, donk kò-a ka abitié kò'y a rété bokou pli kalm. Egzaktéman, sa ki fè ke, vwala. Mé sé di ke i pa réponn kestion mwen an. Kisa, ki kestion? Lè ou té lisé, wi, ki objektif pwofésionel ou? Ben wi, an fet, kon mariaj-la rivé an out, é mwen désidé di pran lavi mwen an men, mwen pé pa rété kay manman mwen. Donk, a pati di sa, mwen fè sa yo té ka di a lépok, an devansman dapel. Larmé poko té kriyé mwen, mé mwen fè an devansman dapel pou mwen té débarasé kò mwen di sa, di sèvis militè. Paske a lépok, mwen kanmenm... Ni zafè'w pou fè, annou fini épi sa. Mé wi, paske... Zot ni an ti foto épi larmé ka pwonmné, an ti foto larmé. Paske, a an sèten moman, lè ou té... Donk, sé la. Ti figi-a té étwet toujou, en. Paske lè ou té larmé, lè ou té ka chèché an travay, a sèt épok-la, fodré ou té ni an papié ki té ka di ke ou té fè larmé. Vwala, wè. Sinon, ni sèten koté, sé té menm pa lapenn éséyé alé. Wè, fok ou atann, fok ou ni an dégajman pou... Vwala, sa pa posib. Donk, mwen fè sa, mwen fè an devansman dapel, mwen fè 12 mwa la 4e compagnie de combat de Zé. Wi, de Zé. É apré sa, lè mwen sòti larmé an novanm. É la, sé de Zé ou fè... Wi, sa sé de Zé. Wi, sé té an, sé fil-la, sé té an antrènman? Wi, wi, nou té ka antréné, sé té an konpanyi de konba. Donk, fodré ou té agéri, fodré ou té fè tout losik-tala, tousa. Mé mwen, vréman, mwen pa ka régrété di fè larmé. Sa fòjé'w? A wi, a wi, a wi. Sa aprann mwen anlo bagay. É mwen ka estimé, kon mwen té ka di'w, mwen enmen respekté lòd, mwen enmen sé bagay-tala. Donk, pou mwen, sa pa té ka pozé mwen pwoblèm, menm si mwen té ni an koté rèbèl, mé mwen ni osi ka respekté sé bagay-la. Donk, mwen sòti larmé, mwen fini épi larmé. Paske sé moun-lan té lé voyé mwen an Frans, larmé-a. Mwen di yo non, mwen di yo mwen mayé, mwen pa ka alé an Frans. Yo té lé voyé mwen lékol de ceci, cela an Frans. Mwen di non, non, sé bon, mwen pa ka fè sa. É lè mwen sòti larmé, mwen pati Kanada. Mwen pati Kanada pou mwen chèché travay. Mé lè mwen rivé laba, fen novanm, débi désanm. Ou santi ke ni twòp fwèdi ba'w, wi. Mwen 40, Gisèle. Mwen 40. Mwen té pran an viza de 3 mwa pou mwen té chèché travay, tout bagay, épi fè madanm mwen vini apré. Mé mwen ka wè Lanwèl ka apwoché, la ka fè frèt. Avan Lanwèl, mwen viré. Donk sété la, la, sété Kanada, vwala. Wè. Sa, sété Kanada. Ében, mwen viré Matinik. Ou di, a, ou pa ka rété la. A, mwen pa ka rété la. A, a, ka fè frèt. Poutan, vréman, Kanada, sé an bèl péyi. Vréman, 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 vréman. É sé moun-lan ki té risivwè nou an, Raymond, sé té vréman an kouzen di madanm mwen, ki trè byen risivwè nou, tousa, sa aprann mwen anlo bagay. Paske Enitan vini jwenn ou, Sonia. Non, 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 non. Wi, wi, sé sa. Wi, sé toujou li ki madanm. Donk, mwen nonmen an prénon. Wi, wi, sé li, sé li. Mé mwen pa alé, mwen pa rété lontan, mwen rété an mwa. Sé sa. Mwen rété an mwa. Donk, non, té ka fè frèt twòp. Mwen pa té abitié épi fwèdi-a. Bon, man ké ba'w an ti dité la, aprézan, pou la, nou ka pran lang pou dèmen, en. Pa ni pwoblèm. Alé, nou ka pran lang pou dèmen, nou ka fini épi an klip. Vwala, an ti souvenir, konsa. A wè. É wi, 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 an bèl souvenir, dayè. Mwen ka sipozé ke Manuela épi zòt fè bagay zòt la byen, mwen ka wè foto ka sikilé, lé klip aktyèlman, donk je me doute. Mé bon. On ne doute pas. Alé, nou ka pran lang pou dèmen. Bèl lannuit.